KineMaster diyóre onora keéngoríyeré video edit goríban. So guys, giyé baror mazé aññí eggúa video banailam de onorálla bóliyeré KineMaster diyóre keéngorí video edit goré de endilla video loi aiccúm bóli. So guys, aziya eggúa onorálla video loi aiccí keéngorí onora KineMaster diyóre video banaiban de. Aziyar video ibár mazé onoráre cíkaiyum de keéngorí onora splitter dór trim goríban. Aijjó no buzón falla onora hotá yián. Dóron mesalla one video eggúa banaiyón, video eggúa banaite tin sair dhilla part ókkol ói zagói. Onora tin sair dhilla part ínoré keéngoríre lagai diban, ekkán loi ekkán loi keéngorí lagai diban. Lagai donor baade onoráttu endilla part or mazé bout dhilla golti ókkol ói zagói. Dóron mesalla one hotá hoón, hotá hoibar cómot mazé endilla cúruttu ekkán golti óigiyoi, golti yíanoré ontún haçi fela foribó. Toi endilla hotá hoite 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 tar baade mazóttu ekkán ki óigiyoi, golti óigiyoi. Endilla mazóttu ekkán zehón golti ói zaibói, tar baade mazóttu ekkán ki gorí fela fore, añárattún haçiyeré loi fela fore. Endilla ahérettu ekkán ki ói zagói, golti ói zagói. Te yíanoré añárattún haçiyeré fela diya fore. Te endilla onora keéngoríyeré haçahaçi goríban de, aziyar video onoráre yían cíkaiyum. Íbaré hoó de trim or split, zibáre niki haçahaçi gorí. Te aziyar video mazé onorá KineMaster loi zaiyeré directly onoráre yían cíkaiyum. Te video ibá óilde KineMaster editing or part 1. Toi onora fottí ekzone ki gorí diban, video re share gorí diban. Tóile añára screen ot zaigói, screen ot zaiyeré onora dahá di, onora keéngoríyeré endilla goríyeré edit goríban de. So, let's begin. So guys, onoráttu video edit goríballa bóli onora KineMaster open goríba. Toi KineMaster open goijjí, KineMaster open gorónor baade new project or mazé select goijjum. Toi onora KineMaster zodi furan ói tákile, furan version ói tákile endilla no óibo, ek ek dhilla ek ek version mazé. Toi aññí notun version estemal gorí KineMaster, KineMaster notun version mane endilla. Toi onora soón yían mazé ratio select goijjum. Aññí zodi ki gorí tákile, aññí YouTube ola video bana fore tákile aññí cúru gorí diyum. Toi zodi aññí zodi TikTok ola video bana fore tákile ibá diyum. Toi aññí ki goijjum, aññí YouTube ola video banaiyum, yáto aññí Facebook ot tuliyum de, ítalla bóli 16.9 or mazé select gorónor baade create or mazé click goijjum. Toi create or mazé click goijjum, create or mazé click gorónor baade tar baade onora mottún endilla interface aibo. Tar baade onora video onora ki goríba, select goríba, cúruttu ziyán goijjón yían select goríba, mazóttu ziyán goijjón yían select goríba, toi last or gán ziyán asé yían select goríba. Toi aññí ekkán ekkán ki gorír, aññí select gorír. Toi dóron aññí ekkán ekkán ki goijjí, aññí select goijjí. Te endilla select gorír aññí, select gorónor baade aññí tinnán ki goijjí, aññí select gorí anní. Toi select gorí annór baade ehón añáttu cúruttu zaga foribó, onora engori thani thani ki gorí zaibangói, cúrut ai zaibangói. Toi onora video tar baade cúruttu ai zaibangói, cúruttu annór baade onora ibáre ki gorí saiban, play gorí saiban. Toi aññí play goijjí. Toi play gorónor baade añáttun foila first or mazé eddur dóra ei bam dikká ekká ki gorí fela foribó, haçi fela foribó. Kiyólla haçi fela foribó yián hoilé, toi kiyólla haçi fela foribó yián hoilé, aññí attún ó video re start goijjí de zaiyeré, start goijjí de yíanolla bóli yían rakí no faribó. Toi onora soón aññí video cúruttu loi goijjí de yían tolé haçi felaiyum. Assalamu alaikum. Toi yían tun aññí assalamu alaikum hoiyeré ki goijjí, cúru goijjí. Toi onora soón, ó direct gó zenno asé, ó yían mazé direct gó zenno dahá zar, main óilde yíanor ham. Tuñí direct ibá ziyán loi zaiba, yíattún haça zaibó de. Toi dóron, añáttun direct ibár uzu uzu yíattún ki gorí fela foré, assalamu alaikum hoi cúru goijjí de yíattún haçi fela foré. Toi yíattún gó aññí ki goijjum, dóron yían mazé aññí video yíanor layer yíanor mazé aññí click goijjum. Click gorónor baade trim uggúa asé, split hoiyeré uggúa option asé, yían mazé onora soón, toi onora yían mazé click goríba. Ibár mazé click goillé mazé toi onora sairgán option faiban. Eén toi óilde trim left, trim right. Toi onora zodi right or mazé click gorón de tákile, e side ta ziyán asé, yían ki ói zaibói, haçi zaibói. Ar zodi onora trim left or mazé click gorón de tákile, ó ziyán añáttu haçi fela foré, yían haçi zaibói. Onora soón, trim left or mazé click goillé mottor, ó soón, e side gán ki ói giyé, haçi giyé. Toi onora yían abar back ana foré hoilé, onora ki goríba, entún yían mazé click goríba. Toi añáttu zodi abar mazóttu gorí haça foré hoilé yíanoré, yían mazé onora soón split asé. Toi split or mazé onora ki goríban, split or mazé click goijjé mottor mazóttu diyán ki ói giyé, yíanor gán yían alada, yíanor gán yían alada ki ói giyé, bák ói giyé. Toi alada zehón bák ói giyé, añáttun ehón e dhákor gán ki gorí fela foré, haçi fela diya foré hoilé, yíanor mazé engori click goijjum, select gorónor baade yían, tar baade yían mazé ki asé, delete option asé, onora delete option ibár mazé, logo ibár mazé click goríba. Toi click gorónor baade yían ki ói giyé, e dhákor gán haçi giyé. Acá gorí onora buzít faijjó. Toi onora keéngorí haçi faribá né hoiyé, onora yíanoré zodi engori haçi faribá na. Keéngorí yían hoilé, ikká gorí diyeré, left or mazé diyeré, onora yían click gorí baade, tar baade trim ot dhukíban, trim ot dhukánor baade left or mazé click goillé mottor left ki ói zaibói, haçi zaibói. Toi onora soón yían ki ói giyé, left ikká haçi giyé, endolóti ki ói giyé. Assalamu alaikum. Keén asó beggún? Acá gorí alhamdulillah, beggún ki ói giyé, haçi giyé. Acá gorí onora video mazé añáttun mazóttun golti ói no sai, mazóttun yían haçi giyé. Soón añáttu yíattun mazóttu ki ói giyé, video yíanor mazóttu ki ói giyé, golti ói giyé yíattun na. Tóile aijja añára Tóile aijja añára yián hoidé yiántu ki óigiyoi, yiántu golti óigiyoi. Toi golti ór mazé yián mazé añí ki goijjum, mazóttu uggúa split diyum, mazóttun haçi félaiyum yián. Toi onorá soón, trim or mazé click goijjé, trim or mazé click gorónor baade split di, split diyar baade yiántu mazóttun cúda ki óigiyoi, haçi giyói. Toi haçi zonor baade añí na video hoddúr, hoddúr golti óiye de no saiyum añára, onorá dekón. Tóile aijja añára saiyum de óile, toi onorá soón, eddúr dára part yián ki óigiyoi, guñá golti óigiyoi, yiántu zehón cúru óiye, yiántu zehón cúru óiye, yiántu ki goijjum uggúa, mazóttu split diyum, toi mazóttu split di, split donor baade, yián ekkán ki óigiyoi, yián ekkán ki óigiyoi, óde siri óigiyoi. Onorá soón ziyán golti óiye, yián siri óigiyoi. Toi yián onorá ki goríban, yián ki goríban hoilé, delete option ottu ki gorí félaiban, delete option or mazé click gorór motót, yián ki óigiyoi, haçi giyói. Ziyán golti óiye, enan giyói. Onorá soón, ziyán golti óiye, yián giyói. Aijja añára saiyum de óile, trim keéngori goré de, video uggúare keéngori haçahaçi goré de, yián aijjar e video mazé añára saiyum. Toi onorá abar e video yiánor last ottún ekkán ki óiye, yián video last ottún ekkán ki óiye, yiánor haçi féla foré, ó ar part golai de, yián tule cúru óibo de. Toi ikká haçi féla foré hoilé onoráttu right click gorá foribó. Toi añí split or mazé click goijjí, split or mazé click gorónor baade right trim or mazé click goijjum, ó right trim or mazé click goillé motót e part yián ki ói zaibói, haçi zaibói. Toi añí ki goijjí, trim right or mazé click gorí. Trim right or mazé zehón click goijjí, tar baade e side gán haçi giyói. Toi yián onorá ar dhila gorí ki gorí fariban, haçi fariban. Toi onorá yiánottu ar dhila gorí haça forer hoilé, yiánottu ar dhila gorí haça forer hoilé, split mariban, split maille motót yián ki ói zaibói, bák ói zaibói. Mazóttu split maille motót yián ki ói zaibói, bák ói zaibói. Toi bák zehón ói zaibói, onorá yiánoré click goríba, click gorónor baade delete option ot diyére yiáno haçi félai fariba. Toi haçi giyói soón onorá. Añára saiyum. Toi areggúa part lóti ki óiye, areggúa lagai diyé de, yiántu cúru ói giyói. Onorá soón. Óile Muhammod Shakir, ar onorá dekón Technical Shakir. Zodi video zodi onorá zodi bála lage, zodi onorá video re beca beci share goríban. Tóile añára video re cúru gorí, so let's get start. Toi onorá soón, ikká arekkán ki ói giyé, tái giyé. Yiánor onorá trim or mazé click gorí, tar baade right or mazé click gorí dile fariba, split ot fariba. Toi añí right or mazé ki goijjí, click goijjí. Toi right or mazé click gorónor baade eçé gorí ki ói giyé, haçi giyé. Toi tar baade arekkán lóti ki óiye, cúru óiye. Onorá soón, arekkán lóti ki ói giyé, cúru óiye. Toi cúru ónor baade last ottún yián mare óit fare, golti óile óit fare. Toi onorá soón, last ottún añí gorí camera re abar stop goittó giyé de, entu ki ói giyé, ekkán golti óiye, onorá ki gorí féla foré, añáttun haçi féla foré. Dóron soón. Toi yián haçi féla foré hoilé, yiántu zeddúrottú haçi féla foré, abar giyé yiántu lóti ki goijjum añí, trim or mazé click gorí baade right or mazé click goijjum. Toi right or mazé click goillé motót e side ottún haçi giyói. Acá gorí onorá buzít faijjón, cúruttún mani golti óile keéngori haçe de, last ottún golti óile keéngori haçe de, ar zodi mazóttu golti ói zaile keéngori haçe de. Dóron mazóttun añáttun yián mazé ekká golti ói giyé, yiánttun arekkán golti óiye. Dóron yiántu lóti ki ói giyé, añáttun e side ot haçi féla foré hoilé añáttun, toi óde ki goijjum añí, yián mazé left or mazé click goillé motót e side or guñçar nan ki ói giyé, eddúr dára haçi giyé. Toi onorá abar soón, no buzón. Toi right or mazé click goillé yián ki ói zaibói, left or mazé click goillé e side ottu ziyán niki asé, eçé direct uggúa asé de, eçé uggúa gul goillé plus or na ekkón dehá zar de. Eddúr lóti yiántu lóti añáttu ikká haçi félar hoilé, añí hotá cúru goijjí de yiántu lóti yián hoilé, tar baade trim or mazé click gorí baade, trim left or mazé click goillé motót e side or yián guñça ki ói zaibói, haçi zaibói. Ar zodi añí split or mazé click gorí dóti gele, split or mazé zehón añí click goijjum, tar baade mazóttu bák ói zaibói. Toi bák óile motót añí yiánore asanor sáte click gorí select gorónor baade, toi añí yián delete option ottu zaiyóre endilla gorí ki gorí félai faijjum, haçi félai faijjum. Acá gorí one buzít faijjón. Onoráttu zodi video edit goijjá ói zar goittó tákile onorá keéngori bair goríban hoilé, onorá kunattú uggúa share option hoiyóre uggúa share option asé, share option or mazé onorá click goríba. Toi click goríban onorá, añí dilla gorí click goijjí, dilla gorí onorá yiáttun share option or mazé click goríba. Click gorónor baade onorá muúntu endilla interface aibó, onorá yián mazé dehá zaibó de kiyán hoilé resolution or de frame rate dehá zaibó. Te onora saile mani giya gorit fariban, 1080 pixel loile loit fariban, 720 pixel loile loit fariban. Te añí ki goijjum, HD gori loiyum de. Te illa full di zodi loite gele 1080 di loite gele beci MB oi zaibo. Yián lla buli añí HD gori ki goijjum, 720 pixel diyere loiyum. Te lonor bade yián maze uggwá save button ase, onora save button maze click goriban. Te añí save button maze ki goijji, añí click goijji. Click goronor bade save oi zaibo aste aste. Johon fura save oi zaibo enan, onora son ehon ki oi zaibo, start oi zaibo saving. Toi onora son video save oi zaibo, full johon oi zaibo, save oi bade. Tóile acá gorí onora buzít faijjón. Zodi video zodi onorattu bála lage de tákile onora fottek zone video re share gorí diban. Aijjar video eddur foijjonto. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.